Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 5, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Mai mai, dai ni htam shi alu sa bang ga, htam shi alu gun na hkum malap re lu. A shawng tsun ai na ai i, nawku jawng hpang hkrat wa sa na, lawan shajin na sa wa saga. A shawng, dai ni ngai manang ni hte shinggan de sa na matu tsun da kau nna, nawku jawng n lu sa sai yaw, hpang nambat she sa sa na. Laban shani wa me shinggan de hkawm na nga gaw, a shawng dai rau nawku jawng sa ga wa yang me. Nang na htam shi alu jaw dat dai, a shawng sa bang ya na. Ngai lang na gumhpraw n law sai a shawng, ndai lang na gumhpraw naw chyai da na, hpang kalang she bai wa bang sa na ngu myit taw. Dai hku n mai re lu. Hpa n ra ai law, ya hte na htam shi mung n lu bang shi ai, ya arau bang kau jang, ngut sai bungli. Ya hte nang, da kasu jawng shawk da ai, gara hku rai sai rai, mahtai pru sai i? N pru shi ai. Ngai dai jawng n lu shang na Karai Kasang taw ai. Hpa n tsang ra nang lu shang na re. Ga, gai tsawm sai, a shawng na kanau, dai na dai jan nau hkum du yaw, anu tsun yang, gai mu hpan shadu da na re da. E, e, n jan du na re. A shawng ngai palawng lawk lai na. A shawng, ngai na singke leng baw masai, naw sa wa ya rit, ngai location sa dat na. E, mai mai, gara hku da aw? A shawng, ngai na singke leng baw mat nga ai law, ya manang hte tsun da ai ten mung hpang hkrat hkyen sai. E, ya a shawng sangke gram ai ni hpe hpung naw shaga dat ga. Halo, asa, sangke leng baw mat na le, ya sangke sa gram ya mai na kun? Aw, e, dai hku nga yang, sangke naw sa htaw la ya rit le, manu gaw gade ram hkrat ang na kun? Aw, ok, mai sa, mai sa, chyeju kaba sai. Gara hku ta i a shawng? Shanhte ya sa htaw la na re da, manu gaw nang jaw ra yaw, nang na sangke re majaw. E, e, mai ai. Gade daram ma ta i? Sa htaw la manu gaw bat 100 re, dai gram manu gaw bat 300, yawng rai yang gaw 400 ram gaw rai na re. Dai daram ma ta i? Ngai pyi dai ni hkawm chyai na matu, htam shi gumhpraw 400 sha la sa ngu yang, ya ndai 400 hpe yawng jai kau ra sai le taw. Dai yu, nang hpe a shawng tsun sai, htam shi gaw bang nan bang ra ai ngu sai, nang htam shi n bang yang, nang mung n lu jai ai, shi hkrai shi n ra gaw ma mat ai ngu sai. So, nawku jawng naw dep ai, a shawng hte nawku jawng rau sa ga. E, e taw. kau da mayu ai gaw, mi sha tsun sai ni, hkam la ai hta jaw ya ai mahtang gaw, grau na mai kaja nga ai, nga na tsun ai. Ra nga ai chyeju mung garai matut na shaman ya i. Mai mai, nang na jawng shawk da mahtai kaja na matu, atsawm myit lawm let kyu hpyi u lai. Hoi. Nang jawng shawk da mahtai kaja na matu, atsawm myit lawm let kyu hpyi u. Nang Karai Kasang kaw atsawm myit lawm let kyu hpyi yang gaw, Karai Kasang jaw na rai. Wa Karai Kasang e, lai wa sai ten hta, mai mai hku nna, nang wa a mungga hte hkrak lu sak hkrung hkawm sa wa ai rai tim, ya mai mai myit malai lu nna, nang wa hpang de bai nhtang wa shaloi, mai mai a akyu hpyi ga ni hpe tsawra myit hte naw madat hkap la ya rit law. Nang wa a mungga hta matsun da ai lam ni hpe mung ya kaw nna hkan nang hkan sa wa na re. Htam shi kaw na htam mi gaw Karai hte seng ai hte maren, htam shi kaw na htam mi hpe Karai hpe n htam ap ai ni mung, nang wa hpe sak jaw nga ga ai, wa ai. Mai mai lung mayu ai jawng de mung, lu lung hkra nang wa shaman ya rit. Nang wa gaw hpa mung dang di lu ai re majaw, kam hpa ai myit hte mai mai hpyi nem nngai law. Yes! Ashawng awng sai! Grai hkrak sai, ashawng grai arawng la si yaw. Ya nang kyu hpyi ai hte maren Karai Kasang gaw madat ya sai. Ya nang dat kasu lung na matu bai sharin ya.